to ta. Paste to the chops. Get that up, of course. Chi'n barod am y bops. Mari'n unig Mari, a cofi fwy a cool. Lot o snacks and giggles, lot o fer yn ffwl. Deifio gyda siarcod, hedfan lan i'r to. Cyrraedd nôl o'n gofod, ac yn ei pac o. Cari, Mari, Cari, Mari, Mari. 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 Sgiliau sefredanol yn y stiwdio A ti'n joio danso, ceri riwdio Gwisgo'n gwisgo ffansi, mynd ti ôl y tren Tynnu wyneb sili, chwefyn yn dod ben Ti'n ffantol o wodre, yn llewbart ac yn ffrind Cofio watch o'r render, amser na'r i fynd Cari, mae